Los materiales que vamos a utilizar para esta técnica son arcilla polimérica blanca y negra y pasta en forma de letras para sopa. Comenzamos dividiendo la lámina de arcilla blanca en dos y poniendo una parte encima de la otra para conseguir el doble de grosor. Ahora elegimos las letras que queramos y las presionamos sobre la pasta. Tenemos que dejar espacio entre ellas. Y ahora con un cortador redondo cortamos un círculo dejando centrada la letra que hemos hecho. Cortamos una lámina fina de arcilla polimérica negra del grosor que tienen las teclas y la pegamos en el contorno. Con un trozo de film de plástico presionamos por encima para que quede bien adherida a la letra y eliminamos de esta manera las huellas. Ahora es el momento de hornear según las instrucciones del fabricante. Y una vez sacadas del horno retiramos las letras de pasta y con pintura acrílica negra pintamos para que se impregne bien el interior de la letra de pintura. Con una toallita retiramos el exceso para que quede solo pintura en el interior de la letra. Y así es como quedan nuestras teclas de máquina de escribir en arcilla polimérica. Además, aquí tienes otras versiones realizadas con la misma técnica. En este caso, un molde realizado con las letras al revés para conseguir el negativo en relieve. Espero que te haya gustado y nos vemos en el próximo vídeo.